Дорога памяти акцимӕ цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Ныртӕккӕ уал нӕ республикӕйы ӕмбырд кӕнынц сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны тыххӕй. Дарддӕр сӕ арвитдзысты Мӕскуымӕ, равӕрдзысты сӕ иумӕйаг сӕрмагонд базӕйы. Уым уыдзысты хӕсты ӕппӕт архайджытӕ дӕр. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад цы проект бацӕттӕ кодта, уый сӕрмагондӕй цӕттӕгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы президенты курдиатмӕ гӕсгӕ. Акци «Дорога памяти» фӕрцы цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон уыдзысты Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты аргъуаны галерейы. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй хӕсты амӕттаг чи фӕци, уыцы хӕстонты хиуӕттӕ сӕ хъӕбатырты историйы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурой. Ныртӕккӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у йӕ хиуӕттӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны къамтӕ арвитын бынӕттон ӕфсӕддон комиссариаты постмӕ. Уыдон та сӕрвитдзысты сӕрмагондӕй Мӕскуымӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мӕскуыйы парк Патриоты байгом уыдзӕн гӕрзифтонг тыхты сӕйрагдӕр аргъуан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ. Аргъуанмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый иууылдӕр нырыккон технологитӕй уыдзӕн ифтонггонд. Зындзысты дзы хӕсты ӕппӕт архайджыты нӕмттӕ ӕмӕ къамтӕ. Я хотел бы обратиться ко всем жителям наших. Фӕнды мӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр фехъусын кӕнын, уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Нӕ ветеранты хъуамӕ зонӕм ӕмӕ хъуыды кӕнӕм, алы бинонтӕй дӕр Фыдыбӕстӕ Стыр хӕстмӕ ацыд иу кӕнӕ цалдӕр адӕймаджы. Цӕмӕй рох ма уой, уый тыххӕй дзы цы къамтӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ баззад, уыдон алы посты хайадмӕ дӕр ӕрбахӕссӕн ис. Уым сӕ оцифровкӕ скӕндзысты, стӕй сӕ дарддӕр Мӕскуымӕ арвитдзысты ӕмӕ сӕ гӕрзифтонг тыхты аргъуаны сӕвӕрдзысты. Уыимӕ ма районты военкоматтӕм дӕр ӕрбахӕссӕн ис сӕ къамтӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ.